Papá y mamá, si tu peque ronca, se distrae con facilidad y es hiperactivo, preocúpate porque no está respirando bien y eso ocasiona una mala mordida. Somos especialistas en ortopedia funcional, un tratamiento que corrige la mala mordida de tu peque y restablece sus funciones para que pueda respirar mejor, esté más concentrado, lo que mejora su calidad de vida. Si ves alguna de estas señales en tu peque, agenda una cita y juntos démosles a tus hijos la sonrisa que tanto merecen.